Ia menyeimbangkan sebuah televisi di atas kepalanya yang bergoyang ke kiri dan ke kanan. Yang lebih gila, ia melakukannya sambil mengendarai sepeda dan berputar-putar di jalanan. Keesokan harinya, ia muncul lagi dengan televisi yang jauh lebih besar. Meski terlihat mustahil, televisi layar datar itu tetap stabil di atas kepalanya tanpa terjatuh. Saat orang-orang mengira itu sudah luar biasa, ia kembali terekam menyeimbangkan bola basket di kepalanya, tanpa lem atau perakat apapun. Aksinya pun langsung viral dan menarik perhatian banyak orang. Pria ini mengaku belum mencapai batas kemampuannya. Beberapa hari kemudian, ia terlihat membawa toilet di atas kepalanya sambil mengendarai sepeda, bahkan berolahraga di mesin walker. Belum cukup sampai di situ, ia juga menyeimbangkan kulkas hingga sebuah sofa. Aksi ini memang menghibur, tapi jangan pernah menirunya karena sangat berbahaya.